Sumbawl kipatzia, The Startup Entrepreneur, laigelh Grace Sian. Content, a sunga om thute: khatna ah thu masa, nihna ah sum thu, thumna ah sumzon le sumbawl, lina ah bangci sumbawl kipat ding, thulu ngana laimai khat sumbawl zia, gukna a lawhcing sumbawl, sagihna lawhcin nadingin na khempeuh sep theih a kul hiam? Thulu giatna, nasep hanciam le nasep siam. Thulu kuana, lawhcinna sawtpi a kem zote bangci kipat hiam? Thulu 10na, sum khol ding maw, sum tuh ding? Thulu 11na, a kicing dingin sum zek zia. Thulu 12na, sum cil le sum it. Thulu 13na, mi lawhcingte lungsim puak zia. Thulu 14na, biakna le sum. Thu masa. Leitung i nuntakna ah na khat peuhpeuh i sep ding ciangin thalawp tak le lungkim takin i sepsuak theih nadingin theihkholh loh a phamawh le kiginkholh loh a phamawh thu pawlkhat na om zel hi. Tua mah bangin sumzon sumbawl a kipan ding mi khat in sumzon sumbawl a kipatkhiat ma-in a theihkholh le a kiginkholh loh a phamawh thu tampi na omin, tua thu tampite lakah a kisampha penpen khat kong teelkhia hi. Tua in bang hiam cih leh na khempeuh piang thei cih thu i pom siam a, i sansiam photphot ding a kisam ahi hi. Haksatna le nopna a kitonkhawm den leitungah a lungkim thei mi khat i hih nop leh a masa penin na khempeuh piang thei hi cih lungsim i neih ding a thupi pen khat hong suak hi. Na khempeuh piang thei i cih ciangin kisi thei-in kidam thei hi. Kilawhcing thei-in kilawhsam thei hi. Kilungdam thei-in kikhasia thei hi. Kinuam thei-in kidah thei hi. Hih a kitonkhawm den thute bang hun ciangin bang pen zaw tuak kha ding cih i theikhol kei a, leitungah kuaman theikhol lo cih zong i theih khitsa mah ahi hi. I theihkhol loh thuhoih ahih kei leh thusia, i theihkhol loh hun mahin hong piang den le hong piang den lai ding hi. Hong piang ding thute bang hun ah hong piang ding cih theikhol lo i hih manin, i deih pen thu ahih kei leh i deih loh pen thu khat i theih loh hunin hong pian ciangin i puaksiam nadingin na khempeuh piang thei hi cih i pom tawntung ding hong thupi pen zel hi. Thu khat peuhpeuh ah lungkim zo lo i cihte ahih leh leitungah ama deihdan lianin a piang den ding cih lungsim a neite hi phadeuh hi. Tua ahih manin na theihkholh loh hunte sungah na theihkholh loh thu khat hong pian ciangin na puaksiam den nadingin na khempeuh a piang thei ahih lam na phawk ding a thakin a kizawn phapha ihi hi. Thusinna ka piakna mun pawlkhatte ah, Sian aw, na lung a kia ngei hiam? A kiat ngei zenzen leh bangci kantan na hiam? Ci-in hong kidong thei zel hi. Kei lam pan hih bangin ka na dawng kik zel hi. Nasem lo khat gim ngei lo ding a, lampai ngei lo khat tawl ngei lo ding hi. Gimin tawlin na lung a kiat ngei leh nasem ngei lampai ngei cihna hizaw hi. A thupi pente lakah khat pen sumbawl mi khat in sumbawl a kipat manin a theihkholh masak ding thu khat om a, tua in ahih leh sum i bawl ciangin kilawhcing thei, kilawhsam thei cih teltak le kiptakin a pom masak ding kisam pha pen hi. Hih thu a pom thei khin mi khat sumbawl hong kipanin a deih pen le a ut pen ahi lo lawhsapna hong nei zenzen le lungnuam lo thanem le lungkia cih ciang bek hong hi ding a, lungkia lua in hong pukcip tukcip ngei lo ding hi. Sumbawlte ahi a, pilna zongte ahi zongin leitungah hanciam takin nuntak khuasak i zonna lampi ciat ah a tukcip a pukcipte nuntakna en kik leng a nuntak sungin a nungta tawntung ding, a ki-it zo tawntung ding, a lungnuam tawntung ding le a lawhcing tawntung ding a kisa teng mah na hi zaw pah hi. Kisi thei, kina thei, kilawhsam thei, kidah thei le kilungkia thei cih thu ngaihsut kholhsa in nei in a pomsiam khinsa mi khat i hih nak leh i lungkham hun om ding, i dah i kah hun om ding, thu khat peuhpeuh ah i deih loh pen thu hong pian hun om ding a, ahi hangin i lungkia in i tukcip ngei kei ding hi. Tua ahih manin haksatna le nopna, lawhcinna le lawhsapna, itna le muhdahna a kitonkhawm den leitungah tomkal gua bang i hin sungin i lungnuamin i lungkim theih nadingin na khempeuh piang thei hi cih thu i pomkim theih ding thupi mahmah kha ding hi cih tawh a kihawm sawn i hi hi. Thulu khatna, sum thu. Sum i cih in bang hiam? Bang hangin sum kizong hiam? Bang dingin sum kizong hiam? Bang dingin sum kizang hiam? Sum pen i kisap taktak hi masa lo hi. I kisapte i ngah theih nadingin sum tawh i khek kul ahih man bekin sum a kizong ahi hi. Sum pen vanzat khat ahi hi. Sum in hong lungnuamsak, hong lungneusak, hong kiliansak, midangte hong enneusak, kisa thei, kisa kha thei hi. Sum in na lungsim hong heizaw le na lungsim ngaihsutna sangin sum a liansak zaw na hi hi. Sum pen a neite lungsim tawh kisai hi. A neite lungsim sunga om bangin a kizangkhia ahi hi. I gen nopin sum pen van khat hi lel hi. A sum a zang mihingte a thupi zaw ahi hi. A hangin sum in mi kiliansak, midangte etneuna lungsim a guang takpi hi mawk leh tu laitaka leitunga mihau pente nak kiletsak mahmah ding uh hi. Sumhau taktakte, mi lawhcing taktakte le mipil taktakte kiliansak ding cih gen loh hong kiniamkhiat semsem zawsop uh ahih manin kiletsakna, kihihsakna le kineu-etna cih pen sum tawh kisai het loin tua sum a zang a zek minu mipa tawh kisai zaw ahihna i mu thei hi. Nidangin sum nei vet lo khat, sum muhna hong neih ciang hong kiletsak a, hong kihihsak leh a sum neih cianga kiliansak pan hi loin a sum neih ma pekin zong a kiliansak khin hi a, a kiletsak theih nading dinmun a tun nai loh man bek ahi hi. Tua ahih manin sum bawl ding na kipat ciangin na theihkholh ding le na puaksuak ding thu in sum pen ka kisap taktak hi loin ka kisapte ka ngah theih nadingin hong kheksak thei vanzat khat hi cih ahi hi. Tua hi peuhpeuh leh na zawnga na hau zongin na lungsim hong khel zo ngei lo ding a, na hauhna zong midangte thuak lah hong hi loin midangte lungdamna le midangte phattuampih hauhna hong suak ding hi.